He sebua. Ya'ugö da'i ba wihu. Eso malö. Midu fa'u'u wofo ba daya wa ula wihu. Oh, me bakata pelini wofo. Oh. Iya ba wihu. Atau halöŵömö ba? Da halöŵögu bale, sawena mangawuli lo ba dina. Mangawuli soso wa nai da ba. Mangawuli ba dunia nyata. Ore wa wangifigu mege. Ah, oya mana khö wiwiho. Mita fakatafele ba demi awa wai. Lalau ba, aine. Ahono wi, börö na mo'edede dania na moloi wofo. Wofo si so khömö wi zi moloi. Pagi sir lö timula dini beu yawa. Sorry, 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 sorry. Auri tabala khöti khö ba izigu. Ahono wi, lu beu dania. Iya ai ba, ladimi lagu terima ge wofo khöu. Baero wofo me ini lagu. Soaka wize bo. Adau tör, adau tör. Lau bale. Ba hise gi dania na no sodai, bibi ini khögu. Lau. Ba hise, ba tadani faluka ita dania. Ah, hewisa aka na tola. Aha. Ah, tola no ahulu lawi khonon ge na lö'ö. Ah, itu ba naha mendele. Ano ahulu ya sa. Isa no ahulu. Noa, fagetia, paki mebua. Wow. Harazaki, abusu sedada ini. Badöi lanya da, ba wiho. Apa gile? Dahulu amu. Sabatua. Bogohe bifoloi. Lau. Ah, fagi sali. Hana lö aoha ebua gahulua da.